Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa. Sigur, kada kada djadumingu nos ta purba trese un tema i nos ta purba di diversifiká nos tema bai hopi den loke ta e parti di historia, parti di arte, parti di personahenan. Pero semper nos ta bin bèk ariba e tema di ba loke ta nos gobièrnu. Loke ta integridat i bon gobernashon. I en bèrdat mi ta kere miéntras ku tin rosea nos tin ku duna e mihó parti di nos pa nos por keda enfoká e tema prinsipal aki pasobra finalmente si nos kier mira un bon futuro pa nos nietonan, e yunan di nos yunan di nos yunan, e manera kon nos ta atendé ku nos pais awe ta bai determiná e fe Ei. Ora ku nos analisá en bèrdat vários paisnan, nos a hasi programanan unda ku nos a mira e postura ku un pais manera Sur Korea i e postura un pais manera Singapore, ku awe ta e tigernan asiátiko ku práktikamente un pais manera Sur Korea, djis mi menshoná Samsung so, mester bisa bo kon global e paisnan aki ta. Singapore ta berdad fortalesa grandi den shipping, un lugar chikito entre tur e gigantenan ei. E paisnan aki tur a yega bom, tur e paisnan a yega na e bom di loke ta pobresa, hamber, necesidad, un cantidad di cosnan. Unda cu a nace e ora ei un determinacion pa a bira bek i pone e pais den unda ku nan ta awe. Ehèmpelnan grandi pa mundu. Ariba e mundu aki nos ta mira paisnan ku a tuma e postura ei, sin menshoná Hapon. I ora nos ta wak en bèrdat otro paisnan, no bayendo muchu leu di nos, ku a tuma e direkshon kontrario. I ku e motibu aki, en bèrdat mi tin dos invitado ku tambe tin den nan kurason e preokupashon genuino aki I ku e pensamentu aki nos ta bai duna komienso na un programa ku ta bai trata e último rapòrt di integridat den gobernashon. Mi invitadonan ta señor eks dirigente sindikal, konosido mediador tambe señor Anselmo Pontilius, hopi respetá den nos komunidat, igualmente inkansabel Armand Hessel, mi ta kere Armand mi ta kere e kabei a bira blanko kaba i ainda bo ta trapando duro ariba e tema aki. Mi ta pasa e berdad e topico pa bosonan rapport integridad, abo ta e motor tras di dje Armand splica nos con a conduci esaki pa bo duna entrada riba e tema cu nos ta bay trata awe. Bon, masha danki Rafael. En berdad esaki ta e ultimo rapport den un serie di seis cu nos a skirbi den ultimo cuater aña. Anto e ta forma parti di un serie tocante e diferente, ban bisa, elementonan importante di mal gobernacion. Pasobra nos tur ta papia regularmente tocante mal gobernacion, pero pa realmente nos tin un bon idea kico realmente ta determina e mal gobernacion ey. Anto ban enfoca riba, ban bisa, algun punto, esunnan principal cu, ban bisa, den e prome rapport m'a trata henter e cuestion di patronahe politico cu respecto na e nombracion di personal, cu ta un di nos problemanan principal cu tin. E di dos a trata e administracion financiero, financieel beheer, cu for di comienso di nos status aparte tabata un problema masha grandi cu a word señala dor di tur hende. E di tres raport a trata transparencia. Esei ta un raport hopi fini pasobra na momento cu no tin transparencia bo no tin mucho cos di skirbi. E di cuater raport a trata funcionamento di Parlamento cu tambe realmente nos tur ta di acuerdo cu esei a faya completamente durante su existencia. Anto djis pa tuma na cuenta cu den nos Constitucion tin seis tarea exponé pa Parlamento y Parlamento den mas cu 30 aña no a cumpli cu ni e prome. Anto e di cinco rapport cu a sali december na 18 a trata e parti di, ban bisa, e maneho socio-economico. Pero esun, ban bisa, principal a caba di sali awor cu ta integridad di gobernacion, pasobra esey ta e causa cu tur cos a bay malo. Esey ta, bo por bisa, e e e cherish riba e cake cu ta splica gewoon e pakico, pakico nos tabatin mal, ban bisa patronahe politico, etcetera. Anto e conclusion cu por. saka ta ku e interes personal i interes di partido realmente tabata e parti di mas importante den pensamentu di polítiko, di partido polítiko. I esei a hasi ku e interes general a hunga un ròl sumamente abou, minimal, ku a hasi ku nos a yega den e situashon aktual, ku mi ta kere ku tur hende ta di akuerdo kuné ku ta un situashon hopi serio mes. Anto den e rapòrt aki ku no ta nada otro ku rekapitulashon di e konklushonnan prinsipal di nos propio instansianan di gobièrnu, manera Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, nos Banko Sentral, tambe di IMF i di komishon ku ku gobièrnu den kurso di aña a pone huntu, ku a bin ku kantidat di atvertensia, ku a bin ku kantidat di rekomendashon ku tur a wòrdu halá un banda, anto gobièrnu tras di gobièrnu, irespekto e koló polítiko, a hasi lokual nan kier a hasi. Bo ta sinti ku bo ta papia den desierto? Bo sa, mi ta kere ku hopi hende sa mas o ménos, pero e e feedback ku mi ta haña kontinuamente ta, bo sa, na momento ku bo ta lesa tur kos asina kompakto tras di otro, realmente a habri nos wowo. A habri nos wowo ku nos no por sigui na mesun kaminda. I awor ku e situashon realmente ta hopi serio, awor hende ta kuminsá skucha mas. Esei mi ta sinti si, i nos a purba di No solamente esnan ku ta lesa rapòrt, pasobra e grupo ei ta hopi chikitu, nos ta konsiente di esei, pero nos ta tradusí e rapòrt tambe awor den video, video di entre un minüt i mei pa kuater minüt máksimo, ku ta mustra hende lokual ta pará den rapòrt. Na un manera simpel, na un manera ku tur hende por komprondé. Anto lokual nos ta tende di esnan ku ta wak e videonan, Ta bisa, Wow, awor si mi ta bin komprondé kon e kos ta hinká den otro, pasobra ami nunka tabata sa. Anto esei ta e parti importante, nos ta purba awor di alkansá e pueblo en general, anto esei ta bai tuma un par di aña. Mi kier a puntra Anselmo, Anselmo nos tur sigur aki na Aruba konosé bo trayektoria komo sindikalista, awor aki mediador, diferente otro posishonnan di importansia pa nos pais. Un aspecto sigur cu den bo bagahe, laga nos bisa den bo baggage ta e conocemento di e persona, conocemento social di nos comunidad. Sigur bo a trata den tur area, negociando pues cu patronnan, cu trahadornan. Recapitulá un tiki, eigenlijk nos historia, bo ta sinti, ora nos bai bek atras nos ta mira kos no tabata di e erg ei. Kos tabata kanando tòg na un manera, kisas no manera ku nos kier, pero nos ta mirando e ta desembokando den algo hopi mas grandi. Pasa nos un tiki riba bo bo ángulo di bo eksperensia. Sigur, masha danki, masha danki pa e invitashon dami i bon aña pa tur esnan ku ta sintonisá e programa importante di opinion. Den e kas aki ta bon pa nos bai bek un rato prome ku Status Aparte. Ami ta tin e suerte di forma parti di e organisashon FTA ku a drenta e periodo i kere bo persona i tur otro Armando ku ta aki nos a biba momentonan difisil, kaida por ehempel di devaluashon di bolivar, siere di refineria, Pues impacto enorme, desempleo y na e mesun momento Aruba scoge pa los for di Antillas drenta Status Aparte. Pues ta retonan inmenso. Pues ami lo bisa nos ta den todo caso den e 30 añanan cu nos a pasa nos a conoce adelantonan positivo, no tin duda riba esey. Trahadornan cu a sacrifica, entrega salario, entrega condicionnan di trabou, ba mira crecemento, adelanto. Logico loke e raportnan awe ta señala Esei no ke men ku tur kos ta malu, pa nos ta hopi kla riba e parti ei tambe, apesar di e erornan ku nos a kometé na nivel gubernamental, polítiko, e gran parti di e komunidat a perkurá pa kumpli kabalmente ku lei. Hopi importante, pues nos ta un isla ku kontrario na hopi otro paisnan, nos a perkurá nos hendenan a kumpli ku lei. Hopi importante, si bo skucha riba, por ehèmpel, kumplimentu di belasting, Ta un parti importante ku e mas a kumpli riba dje. Lógiko, awe ora ku nos ta na 30 aña despues di di 86, lo ta ta na su lugá pa un inventario tuma lugar pa bisa ok, kiko nan nos a faya di nan. I den e rapòrtnan ta señalá un kantidat di punto den añanan 80 kaba, sindikatonan di union por ehèmpel den nan rekomendashon pa e partidonan ku ta bai elekshon a señalá un kantidat di puntonan ku awe ta bini dilanti un biaha mas. Den sentido kumplimentu ku lei. I si bo puntra mi na unda nos no a hasi sufisiente, akinan mi ta papia den kalidat di organisashon di trahadornan ta, ta di duna mas informashon i konsientisá e komunidat en general. I no solamente nos a enfoká hopi ariba mehorashon di salario i benefisionan sekundario, pero ariba e parti komo outokritika mester bisa ku nos no a konsentrá sufisiente pa laga e komunidat komprondé ku no ta solamente haya oumento di salario i tur esakinan, sino Kumpli ku leinan di bo pais ta hopi importante pa eksistensia di bo pais. I esei mi ta kere ta konta pa un kandidat di gremionan, bèrdat un kandidat di gremionan i dunadó di trabounan i otronan tambe den direkshon di tur nos gobièrnunan a señalá ku no por ta asina, ku nos tin leinan establesí, nos tin presupuestonan establesí pa parlamento i lógiko e grito tambe ta ta i ta keda ketu bai ku funshonamentu di parlamento. I enan ta un punto kisas Mi tin sigur den varios programa bo sa trata e caba yawe lo lo e bin bek riba mesa ta con ta haci anto pasobra e publico e for te puntra bon ta ki alternativa tin anto. Correcto. Y e berdad manera bo ta bo ta haci un recuento na un manera hopi cla sin embargo mester agrega un parti na e pregunta ta e desaroyo integro cu nos tabata tin. Nos a bay atras personalmente mi ta sinti cu nos aspecto di integridad e palabra di e persona e posicionnan pa pa ku integridat nos a nos a bai atras na un manera grandi. I bo a splika en bèrdat nos a nos a desaroyá pa bon, nos tin un isla en bèrdat komparativamente den Karibe nos ta hopi bon pará. Pero sam sam kuné nos ta mirando un kantidat di debe i un kantidat di proyektonan. Unda ku proyektonan ku en bèrdat den e rapòrt ku bo ta skibi, Armand, bo ta misa ku tin hopi den e kaso aki informashon ku ta bin pa esklaresé òf duna detayenan ku e no no a bai di e bon ei. Anto, nos ta kumpli ku lei, bèrdat, manera Anselmo ta bisa, pero di otro parti nos ta keda ripití e mesun erornan kada bes mas ora ku ta move kapital di A pa B. Kon abo ta wak esei, Arno? Bon, a bisa awor e varios okashon ya a kumpli ku lei. Mi ta wak ku esei den hopi kaso, en todo kaso di parti di gobièrnu no a tuma lugá. Pasobra manera a bai malu, manera bo a menshoná ku hopi proyekto a bai malu, pa gran parti esei a wòrdu kosá pasobra Ban bisa nan no ta violá lei direktamente, pero nan ta buska manera di eskivá lei, manera e lei di destaho públiko. Na momento ku ta trata di un proyekto grandi, mester hasi, gewoon pa lei, mester hasi un destaho públiko. Pero kiko ta pasa? Den lei tin e posibilidat pa bo bisa den kaso di emergensia Nos por evitá e parti di destaho públiko, nos por duna un proyekto na un persona ku nos ta pensa ku por kumpli ku e trabou ei. Wèl, proyekto tras proyekto a tuma lugá a base di esei. Anto, na un sierto momento, tantu Kontrolaria General komo otro instansia bisa perashonnan Ki pasa ku e parti di lei di destaho públiko? Ya, gobièrnu no a kibra lei òf gobernante no a kibra lei, nan no a viola, pero nan a hasi uso di un un posibilidat, Un eskape. un eskape pa nan bai di otro kaminda pa asina otorgá e proyekto na un di nan propio hendenan. Anto na un sierto momento a bin un tipo di investigashon dor di Ministerio Públiko Di tur e proyektonan i nan bisa wak den kasi tur kaso a hasi òf a sigui e kaminda aki, asta den kaso di proyekto ku ta tuma lugá tur aña. Tur aña ta ripití e kos, anto tòg nan no tin tempu pa hasi un destaho públiko. Esei ta hopi straño. Pero einan ta e parti ku mi ta bisa so i mi ke pone pregunta pa boso tur dos. Tin aspekto di integridat di hasi kosnan korektamente, ma sinembargo ta haña kaminda tòg Pa bir'é di tal manera unda ku bo kier ta haña tòg e bentaha. Korekto. Anto, kiko nos falta? Nos falta leinan ku por koregí òf nos nos falta, den e kaso aki, instrumentonan ku por tek ariba man. Wak, nos tin asina tantu kosnan a sosodé riba nos isla. Si nos kumsa pasa riba kada un di nan, mi por nombra bo sigur algun di e kosnan ku a bai bon fout ei den nan arma. Sí. Anto, ki nos falta? Instrumento? Paso, boluntat mi ta kere ya pa e parti di integridat kaba ta kuestionabel. Ja. Mi no sa kon bo ta wak Anselmo. Einan ta bin si loke por lo menos un kandidat di organisashon no gubernamental a kuestioná e ròl di parlamento. 21 miembro di parlamento ta huramentá pa kumpli ku lei. i sirbi nan pais. I einan ta e debate ku a bin largu tempu, mi tin sigur boso a debatié tambe, ta kon nos ta hasi haya e parlamentarionan sigur esnan ku ta sostené gobièrnu pa bisa te aki nos a yega. Konsekuentemente, den e 30 aña masha poko bia nos a mira ku e parlamento ta bisa no minister te aki bo a yega, nos ta kita bo for e trabou. Entre paréntesis, pa motibu bo a faya. I esei no ta sosodé i nos a diskutié na mil i un okashon, por lo menos den mi añanan den sindikato, inklusive sindikatonan a proponé pa lòs e elekshon, separá nan for di otro ku un parlamento ta wòrdu eligí den un forma diferente i tambe e kabinete di ministro tin un otro forma i ta wòrdu eligí. Esei no ta garantia, pero At least ta inicio di un solucion. Sí, lo bo bisa ku esei i mi ta kere esei aki rato nos lo drenta riba entre otro ta kita e rekomendashonnan ku tin entre otro ku e komishon mes ta rekomendá pasobra nos por sigui yora riba e problema, keha riba nan òf bo ta bisa Kon nos ta tuma eksperensia di otro paisnan i kon nos ta bai atendé kuné? Echo ta ku Parlamento ta evidente ku si nos wak, i esei Armand lo señal'é tambe, ku el a señalá Parlamento tin seis tarea spesífiko i ku e kumplimentu ei nos a faya i e diskushon pa semper tabata Den añanan ochenta sigur bin ariba despues Status Aparte ta kon nos ta separá e ròlnan aki ku den kual e ministernan ku un kantidat di voto riba nan nòmber ta pensa ku nan por disidí ki ta pasa den parlamento. Klaro, klaro. Bueno, nos ta bai na nos break i en bèrdat manera bo ta splik'é Anselmo hopi biaha mi ta puntra mi mes e postura di gobernante ta lo mi lòs un tiro riba mi mes un pia? Esei mas ora ta bèk no bai leu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Mira aki, bo a mira algo ku bo kier kompartí ku komunidat? Un notisia positivo òf un krítika konstruktivo? Manda nos bo video òf potrèt na notisia at telearuba punto aw òf whatsapp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo consehero, nos ta resolve bo problema y si mester busca den pura, nos ta express mail for di cualkier destino. Nos ta sigui pues cu e tema interesante. Mi tin cu yama interesante pasobra nos ta tuma un break y e tema ta sigui. Y en berdad den e caso aki mi ta haña un señalamento di Anselmo cu ta na su lugar. Tin asina tanto tanto hende drechi den nos aparato gubernamental cu t'ey pa sirbi Aruba, cu t'ey cu a bin di bon criansa di nan cas y ta hende bon para den nan zapato. Esey Ta berdad. Pero, ora cu en berdad nos ta mira e big picture, nos ta wak e pantaya grandi, nos ta wak otro imagen riba dje. Pero tog, mi ta lag'é tog pa Anselmo si e kier amplia mas ainda riba e aspecto ei. Hopi importante ta e institucionnan cu a wordo menciona manera Contraloria General, tur e otro instancia, institucionnan regla pa ley, ku ta e pilar pa sostené un parlamento. I si parlamento mes no ta tene honor na su mes pa respetá loke e institushon ei ta pone ariba papel rekomendá nos, sikimen ku e grito di alarma ta bin e ora. E grito di alarma a yega, lo bo bisa mihó lat ku nunka, un grito di alarma den kual entre otro nos a haya ku Hulanda ta bisa mi ta intervení riba e tereno di maneho sigur finansiero. Pero Hulanda mi ta kere trae cortina tambe lo ta bisa mi por interveni na otro nivel tambe pa motibo di no cumplimento di nos leynan. Y pa nos tur como Rubiano e ta un mi ta kere e ta un golpi duro pa motibo cu nos tur a traha pa hiba Aruba unda e ta aki awe y pues no por permiti ori. Ku gruponan di politikonan ta pensa ku nan haña nan haña un poder mediante elekshon kada kuatro aña i nan por pone, ehèmpel, Armando ta duna djis un di nan ku mi por tòg haña un eskape rònt di un lei i sali bai sin nada ta pasando. No solamente ku nan ta persiguí mi penalmente pero ku parlamento tambe no ta Ta esun ku ta e promé ku ta bisa para ke te koki no por sigui pasobra e daño ku nos ta hasi na nos yunan i generashonnan ta enorme i mas ku tur kos tambe nos pais ta pèrdè kredibilidat na nivel internashonal. Kua ta e hecho kaba? Ya kaba mi ta kere den e área ei sigur den kara di Hulanda Of, mi no, mi no ke haci boso e pregunta, pero somewhere mi ta sinti cu Hulanda ta hasta participante ke cosnan ta bayendo di e manera cu nan ta bayendo. Mi ta sigur, Armand, lame, lame puntra bo ya di bo descendencia, laga mi haci bo e pregunta ey. Abo conteste. Hopi hende tin un pensamentu hopi negativo riba Hulanda, ku Hulanda no ta suficiente. Pero mi ta kere ku pa hopi hende mester bira kla ki ròl Hulanda a hunga for di prinsipio di salsa parti te ku awor. Anto si bo wak, bo tin ku lesa, pasobra si bo bai djis riba kiko polítiko ta bisa, anto yora bo ta haña un imágen totalmente robes. Sí, bo ta den polítika. Si bo informá bo mes debidamente, bo ta wak kuantu biaha i na na ki momento i kon frekuente Hulanda a atvertí Aruba, nos politiconan cu e maneho cu nan ta hiba ta hopi perhudicial pa pais Aruba. Bo tin djaweps blanco no, unda cu promesanan solemne a wordo haci, despues bira djey nan haci completamente lo contrario. For di 93, un di e primer protocol cu no solamente partido mep e tempo ey pero partido avp, e lidernan di e partido a firma cu nan lo lo bin cu financiamento di partido politico, un ley p'esey, nan a firma, nan a mara nan mes cu nan a haci, nan a bin, nan a compromete nan mes pa drecha finanzas publico di Aruba, corda bon, 93, cu ya caba Aruba tabatin problema pisa cu nan no tabata sa con pa sali. Anto nan bay roga Hulanda pa yuda nan, y Hulanda bisa, mi por yuda bosonan, pero drecha e cosnan aki prome. Wel, Aruba no haci nada. Nan a firm'é? Manera nan a firm'é, nan a skondié pasobra nan propio partidonan no tabata sa kiko nan firma. Anto, despues, hopi aña despues, el a sali na kla. Bo ta kere ku Hulanda falta overzicht No. den e asuntonan? Pasobra bèrdat e asunto a la bai fei man total. Hulanda tabatin un bon bista riba dje, pero kiko pasa den tur e añanan, apesar di tur atvertensia ku nan a hasi, nan kier a intervení bários bia, pero kada bes Nos politiconan a bisa na momento cu bo ta interveni nos ta keha bo na Nacion Uni cu bo ta recolonisa Aruba. Anto e postura ey pasobra y un pais grandi kier haña e mancha ey cu nan ta manera impone atrobe riba pais chikito. Ami ta culpa Hulanda cu E gritonan ey nos a scuchi, berdad. Si. Exacto. Nos a tende cu recien ainda cu na cierto momento partido mep a a Haña, ban bisa, e apoyo di Copal pa keha Hulanda si Hulanda lo sigui ku e, ban bisa, intervenshon finansiero na Nashon Uní. I Dios grasia Hulanda a sigui ku e kuestion ei i ami mes a skirbi Copal ku nan no mester skucha un banda so pero nan mester wak tur dos banda. Anto e ora ei no pa defendé Hulanda, sino pa pone e e manera kon kon e ta hinká den otro, pone kla pa tur hende. I mi ta kere ku nos tin ku wak e ròl ei bon. Fuera di nos partidonan polítiko, bo no tin, ban bisa, un grupo den komunidat ku ta Echt analisá kiko ta pasando i tin un vos fuerte. Nos ta mustra riba kos, pero nos no tin ban bisa un poder polítiko. Mi no kier tin un poder polítiko tampoko. Pero lokual sí mi kier wak pa hende tuma mas, ban bisa, responsabilisa, responsabilidat den nan man, ya, i pa bira hopi mas krítiko riba e maneho polítiko ku a wòrdu hibá. I pa desviá un tiki tòg di loke ta nos business, bo ta mira tòg ku Hulanda a tuma, òf den e kaso aki Staats Aparte, loke Staats Aparte nifiká pa Kòrsou, Isla Riba, a nan a tuma e medidanan nesesario pa por lo menos keda purba tene kontrolá i sin embargo asina mes. Nan a siña di e situashon di Aruba. Di Aruba, exacto. Anto nan a bisa, ok, bo ta, nos ta koperá ku bo pa bai di un tipo di status aparte, pero bou di e kondishonnan aki, ku nan no a hasi ku Aruba e tempu ei, ku nos ta pone, ban bisa un kontrol. Un supervishon finansiero i un tipo di supervishon hustisial. Anto esei kasi a bai malu tambe pasobra e promé gobernashon ku Kòrsou a haña a pone e debe krese giganteskamente atrobe. Mi ke hasi Anselmo e pregunta. Anselmo, awor ora mi a habri e programa mi a bisa ku e paisnan ku a resurgí for di un kondishon a bai te den bòm. Mester a haña realmente un pais dor di nan inercia, di nan di nan mal maneho, e pais a cay, a pasa hamber, a pasa trabou, a recondiciona e mentalidad y e e curason di e hendenan y a saca un pais bek afo. Bo sa di algun pais cu realmente no a yega bon, sinembargo a haci un buelta di 180 grado y mehora e situacion? Nos tey, bo ta kere nos tey pa haci'e? Bon, ta bon, ami ta konvensí ku mas ku 80% di nos komunidat, anto den un sierto forma bo a señal'é kaba, no kier pa nos pais ta bai den e direkshon di violá lei i no kumpli. Mi ta kere mas ku 80% di nos pais kier un pais sano ku ta kumpli ku lei i tur otro loke ta un pais normal i ku tin ku biba denter di lei mester ta. I di otro banda formando parti di Reino, nos tin ku tene kuenta e ora ku tur loke nos a akseptá pa forma parti di Reino. Pero pa bin bèk ariba e pregunta, mi ta kere ku den algun isla di Karibe, por ehèmpel na Barbados tambe ta tin momentunan dramátiko ku den kual partidonan polítiko un mas ku otro No ta respetá leinan i ta laga e kosnan bai for di man ku tur e konsekuensia ku na final ta e komunidat ta bai paga p'e. I hopi di nan a lanta riba, komunidatnan bai protestá i bai haya un kantidat di kambionan den lei i ku parlamento ta mas skèrpi. Di otro banda nos ta lesa den rapòrt resien ku a kabi sali ora aki ku por ehèmpel na Inglatera, for Inglatera nan a imponé riba islanan den Karibe Ingles Pa motibo di gobernantenan cu a dicidi di haci loke nan kier y no loke ley ta bisa y un falta di control di parlamento. Pues nos, ke nos tur, mester por wak un rato 30 aña largo di status aparte. Den e inventario aki, den e inventario ey, nos tur tin cu para keto pa bisa, ok, Ta kiko nan a bai robes i kon nos ta bai atendé kuné. I e ideanan tin proposishonnan pa kambionan den kual kambionan m'a bisa Armand na kaminda wòrdu i ku kualke hende lo bisa e proposishon di kambionan aki ta soña bo ta soña lantá. Pero si bo no proponé kambionan drástiko Dificilmente e comunidad ta lanta riba pa discuti esakinan. Bo ta sinti cu e cambio mester, ehecucion di e cambio aki mester bin for di e angulo di politica of realmente di nos e ciudadano? Di nos tur. Di nos tur. Aña pasa nos a wak por ehempel e sector comercial a lanta. E ta ta ehemplar. Sí. E ta e por tabata ehemplar. Mi ta haña jammer ku no nan a lanta den kada den kada signatura politico mester lanta y en berdad resoná bo stem. Pasobra al fin y al cabo abo ta dunador di trabou, abo ta esun ku ta dunando empleo na e kantidat di yunan di tera akinan. Si bo ta mirando algo bayendo fout, señal'é. Nos a mira ku te aña pasá nos a wak ku komersiantenan uní a vosiferá nan bos. Unda bo ta kere e solushon ta? Den man di polítika? Den man di elekshon? Òf di e siudadano ku mester vosiferá kada bes mas? E ta un kombinashon. Pa kuminsá, e pregunta den e momento aki ta si e partidonan polítiko eksistente. Ta kere den e sistema. Nan, no solamente nan kere, pero nan ta bai internamente i diskutí i akseptá e erornan grandi ku a wòrdu kometí. Anto, di otro banda nos mester, no por generalisá, pero nos mester por wak si e partidonan eksistente ta bisa nos tin ku atmití ku tin kosnan ku no a bai bon i nan no por bai e direkshon aki. I nan no por sigui. I bo a sinti el e sektor komersial korektamente a señalá un kantidat di puntonan i loke mester evitá ta ku un òf mas sektor ku sali bisa esakinan ku nan ta sinti nan intimidá di un òf otro forma. Pasobra esei ta pasa den sosiedatnan chikitu ku hendenan tin temor di ekspresá públikamente kos ku no ta korekto. I esei nos tin nos tur tin ku para lanta p'e. Si bo puntra mi, mi ta bisa un di e kamindanan ku nos ta e kana, anto por ta nos ta mira fruto aki binti, trinta aña ta ku den nos sistema edukashonal, eskolar, nos ta kuminsá planta e simia ku e siudadano hóben ei ku mañan ta futuro di e pais ta komprondé mas kiko ta bon gobernashon i kiko ta ménos bon gobernashon i mal gobernashon i kon e ta hasi pa para esaki. Pues e konsultanan konstante ku tin awor aki Ta elekshon bo ta bai kada kuatro aña i despues kasi Bo tin ku dependé riba 21 miembro den parlamento. Claro, claro. Sete parti. Si. Promé ku bo sigui Armand e pregunta aki ta pa bo i bo por eksponé loke bo ke pero tòg elaborá riba dje. Den kampaña en bèrdat e impreshon ku nos ta haña ku tur e kandidatonan en bèrdat ta ku man ariba e bèrdat mas man riba beibel pa proponé pa sirbi e pais aki di e manera mihor ku nan por. I mi no tin duda ku esei ta asina. Pero sinembargo, ora ku gobernashon drenta, e posishonnan drenta, e posishonnan di poder wòrdu asigná, nos ta mira ku poko poko tin un deterioro den loke ta e atitut di kada persona. Unda bo ta kere esei, unda nos ta bayendo malo einan, Armand? Bo ta laga lugá den e rapòrt pa espasio di, di, pasobra bo ta papia di integridat. E desishon di e persona pa desviá, bo ta laga espasio pa esei? Sí, wak, e promesanan, pa kuminsá einan. Tur hende bisa lokual partido polítiko ta primintí, hopi bia no ta kumpli kuné. Mi ke djis bin ku un ehèmpel. E promesa ku den e último elekshon ku lo baha edat di penshun atrobe. Anto Di biaha a bin na un sierto momento un un advertencia di parti di Raad van Advies cu ta bisa shonnan den e situacion actual sin cambia, sin baha e edad di pensioen caba aña 2023 of 25 ya caba no tin placa mas den e fondo di pensioen. Na momento cu bo ta sigui baha e e edad di pensioen Anto e ora ei, na aña 2019 kaba e fondo lo ta bashí. E penshun di bihes. Oké? Sí, penshun di bihes. Anto e ora ei tòg partido polítiko a pone den su programa. Bo ta gaña pueblo intenshonalmente. Bo sa ku e no por wòrdu kumplí. Awor, esaki no ta por mi biaha. Bon, e ta supos di bin standard den den e proposishon di kampaña, no? Mi ke men. Sí, pasobra nos por a wak na aña 94 ku un otro partido polítiko, e opositor ku awor ta kritiká ku bo no por hasi esei, a bin ku e promesa di redoblashon di penshun. Rafael, tempu ku nan a bin ku e desishon ei, nan a topa ku e direktiva di SVB. Anto SVB a duna nan un rapòrt ku ta atvertí, no hasi e paso, no tuma e paso kinan pasobra Fondo di Penshon lo bai bankarota den un par di aña. Anto kiko e minister presidente di e tempu ei a bisa? E di, ami no a risibí e rapòrt aki. Mi mannan ta limpi, mi no tabata sa. Pero mi ta duna e pueblo e òf mi ta kumpli ku e redoblashon di penshon. Wèl, un par di aña despues e tabata asina bankarota Ku e mesun partido mester a oumentá atrobe e edat di penshun. E prima. Ya? I asina bo ta wak kuantu eror ta wòrdu hasi pa haña e poder, i mi ta kere ta importante pa nos papia pakiko partido polítiko ke haña e poder pa goberná. Mi ta kere ku un di nos erornan di nos pueblo ta Ku nos no ta wak, nos a sali for di punto di bista, manera bo a bisa awor, ya, pero bo sa eigenlijk e nos politikonan tin e mihó intenshonnan. Wèl, ami a pasa e momento kaba ku mi ta kere den e bon intenshon di partido polítiko. Por ta tin un òf dos, por ta e lider tin bon intenshon, pero hopi miembro di partido polítiko no tin e intenshonnan ei. I nan ta bai aden sea pa probecho personal Of probecho gewoon di di un grupo gewoon di nan famia, friends and family. E ta algo gewoon real y nos tin cu tribi di papia riba esey, pasobra esey ta carga hopi cos. No ta por nada cu na un cierto momento un politico, un ex ministro a yega di bisa, ami a bira ministro pa mi haci negoshi. E tabata e úniko ku realmente tabatin e e bòls pa bisa pakiko el a bira minister. Pasobra hopi otro no ta bis'é, pero nan ta hasi e negoshi ei. Ki negoshi nan ta hasi? Wèl, nos ta wak den e kaso di e eks minister di sosial, señor Paul Croes, nan ta bende nan firma. I mi ta kere ku Esaki ta firma pa haña, ba bisa pa pa hende bin aden òf pa firma pa un negoshi por sigui, pero na mesun manera ministro ta firma, ta bende nan firma pa hotel bin. Pakiko nos tin hotel? Awe mi ta skucha ku ta bin un hotel atrobe na unda e e tabatin un proyekto di glijbaan, ya, ta bin un hotel di seishen kamer i ta bai bin un otro di treshen kamer Un kondominio òf un hotel? Hotel. Si. Oké? Kòrda bon, pa nos tin e hotelnan nos tin ku importá mil, entre mil ku 2000 hende atrobe. Nos no tin lugá, nos no tin e infrastruktura, nos kabes no ta bon. Pa nos sigui riba e kaminda ei. Mi ta kere ku gobièrnu mester tuma komo su maneho pa deskurashá entidat, ban bisa stranhero ku tin ya kaba e opshon, pa bisa bo sha kiko nos ta pone lei ku solamente bo por tuma personal di Aruba, bo no mag di importá yu hende. Ai nan e kos a kambia. Armand, nos ta bai pa nos break komersial. En bèrdat den último parti di e programa nos ta bai puntra nos invitadonan kua ta e aspektonan di solushon ku tin ku nos por apliká. I en bèrdat tur gobernantenan ku ta ku nos den programa, ku tur bon intenshon, nos kier komuniká esaki pa en bèrdat wak si e rumbo ku nos ta hibando nos pais por kambia. Esei mas nos ta bèk. Lo bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisá bo ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Choose your destination, your rocket, and three, two, one. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip and your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu nos ta tratando, integridad den gobernacion. Pero tambe nos tin e suerte di di tin dos persona, dos invitado di peso, Anselmo Pontilius tanto y Armand Hessels. Ambos Ku e sufisiente añanan di edat di por a mira e transkurso òf e kambionan ku nos a nos a biba ku Nelly. I den e pousa tabata kombersá i den e kaso aki Anselmo a eksponé pa un rapòrt ku tabata hiba e nòmber di binti 25 ku a inkluí masha hopi hende aki na Aruba pa a ta parti di dje. Laga nos tòg puntra Anselmo por e por refreská nos ainda nos memoria I en bèrdat un ta e rapòrt lo ta Bo mi ta kere ku ariba su mes e rapòrt ta produkto di un desishon. Nos tin sinku aña mas pa yega binti 25, no? Si, e rapòrt ariba su mes ta un tremendo desishon di gobièrnu, minister di Asuntunan Ekonómiko señor Swan. Departamento di Asunto Economico a guia e proceso, pero a percura pa haya practicamente tur gremionan y tur otro organisacion y persona cu ta ta interesa participa. Pues mi ta kere ta di momentonan di encuentro den salanan di reunion di mas di cinco, seiscientos persona. Pues un rapport cual a recomenda unda nos ta bay for di 2007 caba e ora ey, unda nos mester ta pa a yam'e Aruba 2025. Si nos hasi un bista rápido lo bo puntra kon bin nos no a ehekutá gran parti di e rekomendashonnan. Pasobra si nos a rekomendá òf si nos a tuma e rekomendashonnan, sugerensianan na serio, lo nos eventualmente nos lo ta papiando di ménos kasonan di violashon di lei, no kumplimentu di presupuesto etsetera, den kual ta entre otro e konsekuensia ku Nos sa nos ta papia ku Hulanda kier intervení etcetera. Haya nan obligá ta intervení, no Hulanda sino gobierno di Reino kual nos ta forma parti dje. Pues si bo puntra atrobe ta un decepcion pa tur e grupo, gremionan ku a partisipá, elaborá un rapòrt dianan largu tres sugerencia. Loke nos no mester hasi ta entregá. I p'e rason ei ta importante ho lo bo bisa nos ta yegando 2025. P'e motibu ei nos tin otro alternativanan, kita e otro proposishonnan. Esei ta e punto i e punto ku bo a señalá, kiko nan nos lo kier komo komunidat presentá na komunidat pa komunidat diskutí pa bisa kon nos ta bai evitá tur loke nos a faya den dje deliberadamente den e 30 añanan aki pa nan no sosodé den e próksimo 30 aña nos dilanti. Korekto. E rapòrt 2025, den e kaso aki Aruba 2025, boso a tum'é na kuenta den loke ta e rapòrt ku boso a prepará? Loke ta integridat di gobernashon, por lo menos den e sentido di midi proposishonnan ku a bin for di un grupo asina grandi di hende i en bèrdat kuantu a wòrdu ehekutá. Bon, nos a tuma un par di puntonan den e rapòrt anterior ku tabata trata e maneho sosio-ekonómiko. Pero, si bo papia ku Directie Economische Zaken, nan ta bisa bo, Armand, Den 30 aña nos a bin ku mesun tipo di solushon, rekomendashon, pero niun gobièrnu ta tuma nada over i ta traha konkretamente riba nan. Papia, si ta papia riba dje, pero mas leu ku esei e no ta pasa. Awor, mi ta kere nos a yega un punto hopi importante den e programa aki, ya, nos nos a papia un rato di eror, ami no ta yama nan eror, pasobra na momento ku ta trata di Actuacion intencional e no ta un eror mas. Pero nos papia awor di solucion. Anto e solucion en berdad cu ami trece y Anselmo bisa caba ya hopi hende lo mira esey como un utopia. Mi mes no ta kere cu ta un utopia, mi ta kere cu esey ta e unico alternativa pasobra si nos wak nos historia, nos tin cu siña di nos historia cu continuamente partido politico ta neglishá mehorashon, posibilidat pa mehorá nan nan maneho, nan ta bai ful un otro rumbo i konsientemente nan ta bai kontra interes general, kontra interes di komunidat, anto e ora mi ta bisa bo sa kiko? Nos problema prinsipal ta nos partidonan polítiko, ta nos polítikonan, e parti mayor di nan gewoon no tin e E politiconan no por keda einan. Of Ja, partido politico. aspectonan di control cu ta keda sunonan dilanti No, unda cu pasobra no e por grijp in. politiconan, e politiconan ta neglisha tur esei. Nos tin nos instrumento di control, pero e politico, e, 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 e partido politico ta deshaci di e efecto di nan. Awor Ja? Anselmo ta trece Pero bon punto di separa eleccion. Ami no Como ta kere esei aspectonan di pasobra, solucion. si, pasobra separa eleccion Nos tin ku tene na kuenta ku, tomando na kuenta ku nos ta keda ku e mesun partidonan polítiko, nos komunidat ta asina chikitu ku maske bo separá nan, tòg ta keda mesun hende di mesun partido. Pero un parlamentario ku a gana su votonan bon ganá, mi ke men, e por sinti su mes representativo i e tin ku duna kuenta na e hendenan ku apoy'é. Awor ki bo ta haña parlamentario ku ta e kaba e boto ku ochenta voto, mi ke men, Ki responsabilidat e tin? E no tin. Pero si ta di mesun partido, tòg nan ta influensiá otro. Lokual nos a proponé ta eliminá partido polítiko por kompleto. Anto manera Anselmo a trese dilanti den e proyekto 2025, na unda un gran parti di komunidat a aportá, Mi ta bisa, bo sa kiko? Pakiko nos a usa partido polítiko komo intermediario ku ta kambia na su antoho? Pakiko no forma un parlamento ku e representante di e gremio komersial, di e gremio sindikal, di e gremio, ban bisa gremio e no ta, pero di e grupo di NGO. Tin un modelo similar funcionando Bo cu sa nos por wak na riba nan? varios pais tin hopi, na casi tur pais tin masha hopi insatisfaccion di e manera con un sistema di 250 aña democratico, ya, cu a a wordo lanta den un tempo full diferente for di awor, ya, y cu na hopi pais ta fayando. Tin masha hopi insatisfaccion den mayoria di pais tocante funcionamento di nan democracia. Anto tin hopi experimento ta andando, talbes no riba e nivel di pais, pero si di nivel di provincia of di comunidad, di gemeente, ok? Na Irlanda, na Merca, na Holanda, na Dinamarca, hopi pais tin experimento andando. Anto. Perdon, e nan ta interesante, perdon, cu e protestanan na Chile ta conduciendo un cambio di constitucion, e denan tambe tin cambionan. Si. Grandi, rond. Pa tuma, si. Cu ta, cu ta duna, cu ta duna luz riba e puntonan cu ta exponé. Exactamente. Awor, en berdad, e ora ei nos a kita partido politico como intermediario cu ta haci deshaci cu tur e, bo a bisa, input di e diferente gremionan, ya, segun su propio bentaha, nos bisa no, directamente e gruponan aki tin nan representantenan den parlamento, Pa un parti, y di otro parti nos a pone, hey, Aruba tin, ban bisa un cinco distrito, Noord, Playa, San Nicolas, etcetera, anto cada distrito ta manda dos representante, un homber y un muher. Pakico? Pasobra nan ta pensa diferente, homber y muher ta pensa diferente, ok? Banda di e diferente gremionan tambe nos tin e representante di hende di edad y hoben cu nunca a haña atencion. Pero cu si ta forma un parti importante den nos comunidad, pasobra hende di edad awor ta birando realmente hopi grandi, anto locual nos ta yama e vergrijzing ta bira un problema masha grandi mes pa henter e situacion financiero di Aruba. Hoben a wordo neglisha continuamente, ya, y nos ta wak e elementonan den scol, e manera con scol a keda stanca pa motibo di Falta di placa etc. Falta di atencion a haci cu enseñansa keda gewoon para. Pero ta un cambio hopi radical cu bo ta expone si no? E ta hopi radical pero mi ta comprende. Awor e bo a usa e palabra utopia mi ta kere aki nan mi ta cuminsa pensa den direccion pasobra e politico e politico cu mester bay scucha e proposicion aki cu mi ta kere ta na su luga. Laga nos ta duidelijk. E manera cu bo ta expone E ta exponé henter un sistema, un structura social, si nos por yam'é asina. Nos por yam'é un sistema socialista, e forma como ta exponé? No, e no ta socialista, ya. Pero tur esei ta forma parti di di un cambio den mentalidad, pasobra nos tin cu dicidi tambe con nos kier wak nos comunidad. Pasobra te awor nos base economico ta ta gewoon un sistema capitalista. I nos a wak na kiko esei a hiba. Nos, el a hiba na destrukshon di naturalesa na henter mundu. Wak, wak, si bo, si bo kohe historia di region, bo wak Sur Amerika, parti di Karibe, bo tabata tin ultraderecha, abuso di poder, demokrasia, e pueblo a vota henteramente kontrario, bai sosialismo, nos papia di Venezuela, ku esei ya ku nos a cover henter Sur Amerika. Awor aki nos ta mirando atrobe un salida I manera Anselmo a bisa awor, un Chile ku ta tratando di haña un balansa den e forma di gobernashon aki. Bo ta kere e ta aplikabel loke Armand ta eksponé? Mi no ta kere ku bo tin ku bisa bo ta eliminá E ta tremendo loke ta bisa. Eliminá partidonan polítiko. Partidonan polítiko lo ta un di e komponentenan mas di dje, pero lo bo tin ku I mi ta kere ku si nos bai ta prepara nos yunan na skol i tur kaminda, nos ta bai laga nan komprende pakiko mester e kambionan. Manera tur sosiedat. E pregunta ta, na Chile, su mi ultimo ehèmpel, e pregunta den binti trinta aña di kresementu ekonómiko mester a yega asina leu eksploshon einan? I manera Rafael a bisa korektamente, nan a konosé gobièrnu di tur banda, pero nan a konosé asina yamá Erornan deliberadamente kometé pa gruponan polítiko i nos por a mira ehèmpelnan gobièrnu di tur dos banda. Un di e ehèmpelnan dramátiko tabata e aktonan korupshon di un kompania manera Odebrecht den henter Latinoamérika, ku entre otros nos òf a sera un kandidat di presidente òf algun presidente a sera ainda. Pues ta un di e ehèmpelnan kon kosnan no por sigui. Ounke na Chile tin hopi resentimentu Di loke tabata un maneho dictatorial di Pinochet hopi aña. A mata hopi hende, no? Sin duda. E tipo di extremonan. Pero e pregunta logico ta, si bo no tin gruponan manera manera awor ki e recomendacion, si nos no propone nan, Nos lo keda keha so ariba loke ta pasando. Mientras ku ora bo propone kambio revolushonario ekstremo komo ku yam'ele, ta bin debate. I ora bin debate ta bin e rikesa e ora e yam'e Aruba binti 25 den kual hende ta bisa no, laga nos adapta e kambionan aki di tal forma pasobra si no ta ta tin e situashonnan den kual violashon di lei aparte di tur konseho lo bo ta kere lo awe nos ta kombersando riba e rekomendashonnan drástiko aki. Awor, no lubida, e proposishon tin su base. Si bo lesa no e rapòrt kiso, tur e rapòrtnan, e úniko konklushon ku bo por saka ta ku den 30 aña ku a pasa despues di Status Aparte, lokual nos tabatin sin ningun duda tabata gewoon kriminalidat gubernamental. Ya? Esei ta un konsepto basta nobo, pero e karakteristikanan di e fenomeno ei ta kumpli kompletamente ku lokual nos a pasa den tur e añanan ei. Ok? Tur e kosnan di patronahe polítiko, tambe kuantu plaka nos a pèrdè, e infrakshonnan riba lei, tur e karakteristikanan ta hasi ku por karakterisá nos gobernashon kon ku el a kometé kriminalidat gubernamental Ku konsekuensia ku el a mina nos estado di derecho. Awor, si nos tin tur esei, nos tin tur argumento pa bisa tambe riba dje ku nos partidonan polítiko ku a kousa esakinan tin hopi paresido na organisashon kriminal. Bo no ta bai tende mi bisa ku nan ta organisashon kriminal, pero nan tin hopi karakterístika. Awor, bosnan dos a menshoná e echo ku hopi hende tin miedu. Kiko ta pasa ora hende tin miedu pa ekspresá su mes pa koregí algu ku ta malu? E no ta tribi, pakiko no? E sa ku e e mester bai karga sierto konsekuensia negativo. Esei no ta nada otro ku intimidashon òf chantahe. Anto e dos instrumentonan aki ta instrumento hopi usá dor di organisashon kriminal. Si abo komo siudadano sa ku kosnan ta malu, ku ta ku tin korupshon andando i bo no ta tribi di habri bo boka pasobra e por kousa problema pa bo, pa bo famia etsetera, anto e ora ei ta trata di intimidashon i chantahe. No tin otro palabra p'esei i nos tin ku rekonosé ku esaki ta instrumento di organisashon kriminal. No tin otro palabra p'e. Anto si nos tin tur e puntonan ei, nos tin ku realmente para di tapa tur kos, papia bon di kos ku nos sa ku ta malu. Anto e ora ei bo ta bisa, bèrdat, tal bes e proposishon ei no ta asina di utopista. Awor, mi no ta bisa ku esei mester bira e modelo. E modelo no, pero. Pasobra e modelo aki, manera ta bisa, ta out of the box. E ta un salida, e ta un salida, pero ora. Entre e situashon aktual ku mi ta kere tur hende ta di akuerdo ku nos no por sigui asina i esun ku mi a proponé ku ta out of the box, bo tin vários otro modelo. Wèl, mi ta invitá grupo pa bin ku nan modelo, anto nos ta bai kombersá riba dje. Fin di aña nos ta bai organisá un simposio ku tin esaki komo meta pa nos organisá. Anto ken ta bai tuma desishon? No partido polítiko. Nos ta proponé pa bin un referèndum, meskos ku nos a haña un referèndum pa pa status apart ku tabata un desishon importante, esaki nos futuro demokrátiko tambe ta un un asuntu hopi importante ku ta afektá tur hende. Ban Tene un referendum pa nos, pa tur hende haña un voto den desishon kon nos ta sigui padilanti. Den e lucha di klase, Anselmo, kon e eksperensia ku bo staba tin ku FTA, den e kaso aki hala hopi kos stret, hopi empresanan a wòrdu alineá, segur tabata un lucha di klase. Kon lo por apliká aki nan e pensamentu aki, asina balansá manera Armand ta ponele, i ku e por tradusí su mes Ora nos awor riba expone Chile, pero Chile tabata un un boiling e tabata un boiling pot Exacto. cu finalmente, pero anos no tin esey, nos no tin e caracteristica. Con anos por bay move den e direccion ey, Anselmo? Bon, atrobe un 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 prome camino cu nos tin cu tuma ta cu si bo puntra mi recomendacion den nos curriculum na scol tempran caba nos ta prepara nos yunan den cual e ciudadano cu sali afo no ta bay depende di fabornan politico etcetera etcetera pasobra esey ariba su mes caba ta conduci na otro e malestarnan cu nos conoce. Pues e ciudadano miho prepara ey for di tempran zesde klas pa mi bay ariba ta prepara cu e sa kico ta gobernacion y kico no por pasa den gobernacion. Y mi ta kere esey a yuda por ehempel den paisnan Scandinavo tremendamente den cual nan no ta bay acepta sin mas cu of e gobernante no por hinca den su cabes. ku e por violá lei, aunke lei ta ei tòg nada no ta pasa kuné. Al kontrario, e ta ni pensa mes di hasi el. I einan ta un di e kamindanan ku nos lo mester bai haya den kual tur organisashon sa e ora ku no solamente e gobernante, sea den e modelo aki, lo tin ku duna kuenta. Esei ta parti importante. Bon, i en bèrdat, bo sa, nos ta tin trinta sekòndo mas. Anselmo, nos ta kòrda ainda gobièrnu den aspekto di dip nan kier a traha un app. Den e mundu digitalisá ku nos ta wak awendia, a traha un app unda ku kada siudadano por a señalá unda tin iregularidatnan den kaminda. Kisas den era digital aki nos por tambe Traha un app y por señala y kisas e mesun app ey ta bay incentiva pa nos pensa di otro manera. Mi kier a gradici tanto Anselmo pa bo exposicion, Armand exito y semper al caso ta habri e portanan ta habri pa e temanan aki pasobra finalmente nos tur kier un Aruba bon pa e futuro generacionnan. Danki pa por a participa. Tur esnan na cas nos ta spera di e informacion cu nos a comparti, nos a wordo educa awe sigur di loke ta proposicionnan skerpi y cu di cambionan radical. Kisas esey nos mester pa asina ki nos duna e garantia na e futuro generacionnan? Ban spera cu si. Danki pa mira, danki pa scucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.